masuk ya lemun masuk ya lemun ini yang orang semua tahu orang semua tahu orang kalau dia kan dia macam apa sih angin lukman apa kayak mani kalau dia sih mani aku jauh apa aku udah aneh om anu bersama tidur nak air berkai tulis mana harta tulis nak hari aku aku belum kata bawa apa kata an ba pos fan no bo so si ba ma nei ro kam pai du wa no Aba bono kang bom bisi ham tak thaya ta sap cha khwai ke tong wa te ja ka tong ta malik sara ba sa tong nai ro tong ta te kan bon du ro bong no pe ja ma ko ta bong no barang mari ta pasro mari u bong no ati kang won nin ba ke wan chung nai ta bu ji khata nin ba ke yang উপকার ন খাই দিবা ন যে কোন সামু করিবা ন ku chiti azat kai pi ha bo ki chapa rom mai azat pa be bu ya an be khaje nang man je chong pelaino kerino khum bisidok rombui bohog ni chabawo tolasikor munda basti rungnogo khesari songnai yakhaiba kok ni sebo khlainai bukhuk osmit deborma ni kapalni birimani koktoba kasai phaimani sanjangmani sakmotok tongnani logi yakhaiba sikla tongnani logi o rungnongni no rungphrungnai bokhro borom gnang onindro deborma bai o audio yakhaiba khorang rungno hayung gnang gei joto tongkosong lukurang no khobui sinai nungne rokbo nukha kaham hamya rokbo kobendi laikha baithago tipra hasteni kusuk dorbar nokni Kerong Kwrwng Kishur deborma o kokto mano nugui osmit debormani sambo phai basa phaikya khursa thaikalayu bisidok rombui sal bat krei khlai khapangni nogo samungno nangsarkai haphang Kerong busabno ruksawi obo hai borokno jobni yakhaiba samungni mungsa samung riyawi o shepni sheblei maya phiaba obo hai no ongkha osmit debormani kpalo yakhaiba sikla tongdi yakhaiba jobni ongkhordi obo hai keno koktoma angui baithago solia sikla tongnani onindro deborma bumama rungphrungnai bai haini bagi job yakhaiba bini samungni shep malia ketalbabe shep manai o rungnogo khesari songnani bagi saina harjaka yakhaiba sairi laikha o rungnogni no SMC committee chairman Rishikesh deborma ni bihigno lukuro kwbangma koktoma nai kwbangma borok comment khlaima bai yakhaiba kwbangma borok notice khorang bai kwrwngma bai sungthai kwbangma ongkhori phaijak o rungnogo bisidok rombui hapangni samungno nangsarnai yakhaiba khesari songnai mungsa samungni hapangni sepmayawi samungni sepni keplewi bahaikai chairman Rishikesh deborma ni bihig simino o rungnogo mankha khesari songnai ni sep yakhaiba o kamiwo tai kebo khesari songna kwrwng kwrwi khada yakhaiba songna kwrwng borok rutugi manai liyada tai kwrwi khada o rungnokni SMC committee ni president ni bihig simino bahaike kosmi deborma khesari songnani yakni keple mani yakolo logologino chairman ni bihig mankha kwbangma sungthai ongkhori phaijak tai obahaikeno hutu hatai hene hanai kamini simi khobui doli choratui kwbangma koksil chamung tongmani chairman Rishikesh deborma ni khuktui kosmi deborma ni sakao jora thugino rungnogo phaya jora thugino letapeta jora thugino khesari songya phiaba kokobuino obahai ingui tongkhai tamoni bagui bisidok ni sikang bono o khesari songnani seplelia achumsa Rishikesh deborma SMC committee ni chairman manma logologino o koksil chamung baithang silchawi bihigno khesari songnani sep rui mankha tai tamoni bagui osmi debormano babisa bukha wansugui sitra letapeta mamui songya yakhaiba khesari songya rungnogo phaya simino wansuka tai babisa bukhak bai tamoni bagui wansukliya je kosmi deborma tui hamya bai mamui ma songmani no tamongi wansukliya je bini barjano palon khainani thangtani supungna thangtani tini tui hamya bai phano maimwi ma songka oborokhe tamoni bagui o chairman ni khawo phailiya belekheno wanama singcha omangkli nainedi Kerong Kwrwng Kishur debormani Tripura hasteni kusuk dorbar nokni phai kosmi debormani sambo phai basa phaikya nainedi o mangpli rok chini notice khorangni mangpli go